this election, we must rescue the union buildings from the clutches of a corrupt government. Iqela le-DA lithi njengokuba inkxaso ye-ANC sehla kuvuleka ikroba lokuba eli qela libe ngurhulumente kazwelonke. Ngile ngabona khona ukuthi akusasilula simo sesingeduka emandla ethu sisidinga ukuthi abantu baside. Adityaniswe neentsapho zawo inkomazi eMpumalanga amaxhoba amabini abebeqweqwediswe nafunyenwe eMozambique. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT khongozelana uvimba wangokuhlanje. Iqela le-DA lithi liqinisekile ukuba liza kubuya nempumelelo kunyulo lukazwelonke. I-DA ithe thaca umqulu wayo wezithembiso ngaphandle kwezakhiwo zomdibaniso wePitoli namhlanje. Eli qela lithi nanjengoko inkxaso ye-ANC sehla ngoku kuvuleka ikroba lokuba eli qela liphikisayo kweli libe ngurhulumente kazwelonke. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen ebethetha namawakawaka amalungu eli qela ngethuba kuphehlelelwa umqulu wezithembiso weli qela nathi okaSteenhuisen izicwangciso zokuhlangula uMzantsi Afrika. Isixeko saseTshwane besityabekwe ngemibala yeqela le-Democratic Alliance nanjengoko i-DA biphehlelele umqulu wayo wezithembiso ePitoli namhlanje. Lo msitho uqalise ngomngcelelo osuka eChurch Square usingise kwizakhiwo zomdibaniso. I-DA igqithisa umyalezo kwiqela elilawulayo le-ANC wokuba ixesha layo lolawulo lifikelele esiphelweni. That in this election, we are in it to win it. That in this election, we must rescue the union buildings from the clutches of a corrupt government. I-DA ithi izicwangciso zayo zokuhlangula uMzantsi Afrika ziqulethe isombululo kwimingeni ejongene neli lizwe nedodobalalisa uqoqosho lweli nentlalo yoluntu. The DA's key priorities during the 2024 to 2029 term will be to, 1, create 2 million new jobs for South Africans. 2, to end load shedding in South Africa and end water shedding. Number 3, halve the rate of violent crime, including murder, attempted murder, and gender-based violence. 4, crush corruption by abolishing cadre deployment in favor of merit-based appointments. Kusenjalo ngomvulo inkundla yomgaqo-siseko inike i-DA imvume yokuba ifumane ingxelo ye-ANC emalunga nokuqeshana ngobuqabane. Now, after delaying it for more than 3 years following the DA's initial request for these records to be made public so that we can expose Ramaphosa's role in state capture, the ANC yesterday came crawling back to the DA and they said, please, we need more time. Should we give them more time? Kungoku nje eli qela linoxanduva lokunwenwisa umyalezo walo kulo lonke eli kwaye linethemba lokuba liza kubuya nempumelelo xa kubanjwa unyulo likazwelonke. Adityaniswe neentsapho zawo enkomazi eMpumalanga amaxhoba amabini okuthutyeleziswa neminyaka engama-24 no-13 ubudala. Oku kusemva kweveki ezimbini kunikwe ingxelo yokulahleka kwabo kutyholwa ngelithi baxhulwa ngummi wasetyhini waseMozambique basiwe eMozambique. Kumfanekiso we-CCTV owasetyhini ubone ekhwela kwiteksi esingise Maputo nesisibini. Usanele Dlamini kutyholwa ngelithi waxhwilwa ngowasetyhini ongaziwayo erenkini akazikhumbuli zonke iinkcukacha zemini awanyamalala ngayo. Into ayikhumbulayo phambi kokwamehlelayo kukuthetha nomrhanelwa kwiintsuku kamva wavuka sekwelinye ilizwe eMozambique laqala apho iphupha elibi. Ngile ngabona khona ukuthi akusasilula simo sesingeduka emandla ethu sisidinga ukuthi abantu baside. Ngabona ukuthi kungcono ngihamba ngibutisa ipolice station yalendzawo eMozambique. Elinye ixhoba eliselincinane lona lalisendleleni eya kwindawo yokwenza inwele ngethuba lidibana nomrhanelwa nalo likhumbula lincokola nenenekazi elithile kodwa lazibona selikwelinye ilizwe. Ngicela ukuthi lo tsatse lo tholakele atshonje umntwana nami angaphumi ejele
until aguge aze ashonele khona. Jabule kakhulu. Ngiyafisa nokwenda iphathi ngendele yena kuze kusile ngcondo ibuye ative asekhaya. Amapolisa asempumalanga athi ayaqhubeka nophando. What we can indicate is that we are busy taking statements. Remember, when a crime occurs across the border, we involve Interpol. So we are hopeful that at the end of the day, justice will be served. Umkhanelwa ngoku uphansi kogcino lwamapolisa eMozambique kodwa kusekho imibuzo engaphendulekiyo malunga nokuba bawuwela njani umda ngaphandle kwamapasi. Usapho lwakaTomsana kwilali yasehombe lusikisiki lusothukile nanjengoko lutyhola ngokuba amapolisa ambonzeleke kwikhaya lalo phezolo etyhola ngokuba akhangela umpu ongekho mthethweni. Olusapho lutyhola ngelithi lamapolisa khange aveze phepha eligunyazisiweyo lokuqoqa ikhaya lalo kwaye aye onakalisa indlu yabo. Kungoku nje olusapho luvula ityala lokonakalisa. Ushiyeke udlakadlaka unje umzi wakwaTomsana emva kwesehlo sangolwesihlanu weveke ephelileyo. Olusapho luthi beluko bentlombe ephantsi ngobhadakazi ngethuba kumbonzeleka abakwantsasana emzini walo. Bathi amapolisa atyhoboze ecingweni ukuze angene ngaphakathi ophula neengcango ukuze angene endlini. Inkosikazi iyakhala kanti iyandibiza. Xa ndimamela apha phakathi kukhona ingxolo umsindo, khona abantu abashaya amafestile, khona abantu bakhaba ucango. Xa ndibuza nibobani nanenza lento, bathi vula siphe isibhamu sakho. Njeba bendithi ndiyobavulela kwacaba sele bengena ngaphakathi ndabaleka ndaya kutata ndathi naba sebengena. Xa sele bemqhuba ke ngoku ndiye ndabiza ukhiya kutata. Kodwa amapolisa ayazikhanyela ezo zityholo esithi nguTomsana wakhombe ngompu. Akwathi amfumene nompu ongenamaphepha mvume kwaneembumbulu zawo ngokunjalo. It is alleged that on Friday 9th of February, Tomsana randomly fired several shots with a firearm. When police arrived, he barricaded himself inside his house and refused them entry. Abantu belali bathi kwabona bakhe badlakathiswa ngamapolisa kumakhaya abo. Athumnya akanje namaphoyisa iphi into ethi ngamaphoyisa iname tag aninayo le search warrant aninayo ndithi kanti ndiyavuka thini ngamaphoyisa atheni la ndivuke nobhuzo athi umfazi ngaye ngamapho ndithi kanti sithi ndibe ukuthi qa kuyadutywa ndithi ningambulala unyana mtsho ndivule libe selindikhombe ngezo lithi lala. Ngokokutsho kwamapolisa lenyewe iphandwa libutho eliphanda izenzo ezigwenxa zamapolisa. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude kuhombe elusikisiki. Kwalapha ezindabeni sele kuphela iveki ezimbini bengasalubeki esikolweni abafundi baka-grade 2 kwisikolo samabanga phantsi iWoodlands eTsitsikama eMpuma Koloni ngenxa yokuba bengenayo itishala kweli banga. Kodwa siqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwikhasi leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe esibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithemba. Iqela le-DA lithi liqinisekile ukuba liza kubuya nempumelelo kunyulo lukazwelonke. I-DA ithe thaxa umqulu wayo wezithembiso ngaphandle kwezakhiwo zomdibaniso wePitoli namhlanje. Isixeko saseTshwane sibabazwe ngesisileleyo ukusebenzisa isibonelelo semali ngokufanelekileyo logama uluntu lumokamokana nemingeni yokudluliswa kwenkonzo. Undlunkulu untlithwe intlekele. Umasipala usebenzise ngaphansi komyinge ka-40% kwisibonelelo semali esasimiselwe amaphulo afana nokuphuhlisa iziseko zophuhliso eziza kusombulula imingeni yamanzi neendlela kwiindawo zokuhlala ingakumbi ezilokishini. Kule veki bilithuba lokugqibela lokuba umasipala acacise lubala unobangela ukuba izigidi zesibonelelo semali ziza kuphinda zithatyathwe sisigqeba sezezimali emva kokohluleka kwesixeko saseTshwane ukuba siyisebenzise le mali. Abahlali bakhwanqisekile yaye badanile kungenzi ngendlela nokungathobeli kwenkokheli. They don't live here where we are living. They don't understand what we are suffering about. I think they are struggling to plan
They must hire people who can plan this budget. I feel very, very bad because of that money. It's money for the people. It's not the money to keep in the office or the bank. Izibonelelo zemali zirhoxiswa iTshwane ingaqhoqeka ngokumandla kuphuhliso lwedolophu nkqu nakwiziseko zophuhliso zokunyusa umgangatho wemo yentlalo. I-EFF iphefumle ngelithi oku kungasetyenziswa kwemali kungenxa yokusilela kwezicwangciso kwiinkokeli. Ulawulo olugwenxa ikwatyhola intlanganisela yamaqela ezopolitiko ekhokhelwa yi-DA njengengathabatheli ingqalelo imeko yemaxongo yoluntu olusezilokishini. We have indicated, because we've been saying that there's no leadership here. You will only not spend that money as a grant because of lack of leadership. But if you have leaders who are interested in the lives of ordinary people, they were going to rush to spend that money. Ukanti izibonelelo zemali zinganceda eTshwane nangakumbi ukuphuhlisa kwiindawo zamatyotyombe ezingaphaya kwama200. We don't have a water, we don't have anything. We just survive with a plan. Toilet, you can see it's outside and it is raining. You can't move here. Nanjengoko isixeko saseTshwane sijijisana nenguqu kwisimo sezezimali nasekugqithisweni kwenkonzo, usodolophu uSilas Brink angajamelana namanyathelo okuphelelwa lithemba kuye ngenxa yolawulo olugwenxa. Esi sixeko singaphulukana nezigidi ezingaphaya kwezingama600 zeerandi nokuza kubhekelisa mpela amathemba okuvuseleleka kwesidima sezigidi zoluntu kundlunkulu. Abahlali abavutha ngumsindo baseNaisna eNtshona Koloni babambe uqhankqalazo ngaphandle kweofisi zikamasipala benyanzelisa isiphelo kwintlekele equbayo yamanzi kula dolophu phakathi kwezinto. Abahlali bale dolophu babonise ukungaxoli kwabo malunga nokunqongophala kwamanzi ngokwenza umgushuzo phambi kweofisi zalo masipala. Umasipala uthi ingxaki yamanzi idalwa ngucimicimi wombane kunye neziseko ezidala. We are operating the little grade R school up in Damsenbos. We ended last year with no water for the school. We started this year with no water for the school. And it's a constant battle to get water, to get sewage connections to the school. Nangona umba wamanzi utshotshentla awukathi wathaca kwibhunga lalo masipala. Endaweni yoko kule veki kushukuxwe umba wokufunqulwa kwemivuzo yamalungu ebhunga. Based on what do you think you deserve salary increases? Never mind the performance bonus because nobody's performing. Ngethuba lengxoxo-mpikiswano ngentetho yobume besizwe kamongameli epalamente, urhulumente wephondo umemelele ekubeni lo masipala ufakwe ngaphantsi kolawulo lorhulumente wephondo. That place had water, but today it has no water. The people of Hornley have got no water. They haven't had water for 5 days. They haven't got sewage systems. The hospital is picking up more and more diarrhea cases. Kweyomnga kunyaka ophelileyo, lo masipala waphika wama ngomlenze omnye ngelithi ingxaki zokuziswa kweenkonzo ezingundoqo eluntwini azidalwa kungabi namali. Ephendula kwimibuzo yeli jelo kule veki, uthe ukuphucula kweziseko ezingundoqo kuza kutyabula ngaphaya kwama50 ezigidi zeerandi, mali leyo engekhoyo kuba liyalincipha inani labarhafi kule dolophu. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eNaisna. Amapolisa aphanda ityala lokuxhatshazwa ngokwesondo komfundi kaGrade R kwisikolo samabanga aphantsi iMorhopong Limpopo. Kutyholwa ngelithi isiganeko senzeke kwizindlu zangasese zesisikolo ngolwesine, ukanti kukwaqhutywa nolunye uphando apha abafundi ababini bakaGrade R kutyholwa ngelithi baxhatshazwa ngokwesondo kwakwezi zindlu zangasese. Kuphinde kwavakala izitholo zodlwengulo kwesikolo samabanga aphantsi iMorhopong. Kwisehlo samva nje kutyholwa ngelithi umfundi kaGrade R udlwengulwe kwizindlu zangasese zesisikolo. Ngo-2021 kwavulwa ityala elikwafana neli. Izitholo zodlwengulo zishiye uluntu lubambe ongezantsi. We are not feeling well regarding the school in Morhopong. The issue of the small kid get raped in the school, Department of Education, they are not taking the community serious. Nangona kunjalo isebe lezemfundo eLimpopo lithi uphando lwangaphakathi lubonise ukuba ezi zitholo zodlwengulo zamva nje ngamampunge. We can't say there was a rape case. There was a suspicion of a rape case, but the parents came back to the principal to report that they went to a doctor
and it was a false alarm. But a grade 6, a 6-year-old at that school are normally accompanied to toilet because their grades are. Amapolisa athi umenzi wobubi kufuneka ebanjwe ngokukhawuleza. The first case, which was reported in 2021, currently it is closed. But should there be a new information which directs us, otherwise we will actually follow any possible leads that comes our way. But with regard to the recent case, which is actually involving the 4-year-old, our investigations are going on. Uphando luyaqhubeka. Isifundo zenzululwazi ne-maths sithe gqolo kuba ngumngeni kubafundi abaninzi. Kungoku nje abafundisi-ntsapho bephondo laseMntla-Ntshona bakhuthaza abafundi kuba bakhethe ezi zifundo ngokuza neendlela zokufundisa ezinika umdla. Isifundo sezibalo siba siseko kwikhondo lemfundo ephakamileyo kumacandelo amaninzi yaye imfundo yamabanga aphezulu iba ngundoqo ukulungiselela abafundi ngezakhono zokugqwesa kwimfundo ephakamileyo. Abafundi besikolo senzululwazi samabanga aphezulu iLethatsinge eMahikeng bathi abafundisi-ntsapho bathe gqolo nokuzijula ijacu ukuqinisekisa uthando lwezenzululwazi nezibalo kubo. When I finish high school, I want to do medicine. So basically what our teachers here do to prepare us for next year, which will be our first day university, is that they make sure we grab the content that they teach us. Kwabanye ngamaginqiginqi ukuxhobiseka kwezezibalo nezenzululwazi uThebugo Mukwene noyingcaphephe kwisifundo sezibalo kwiphondo ufumene indlela etsala umdla nebambeka lula yokufundisa ngokusebenzisa ingoma zamapiano. Umukwene uthi ukukhawulelana nesizukulwana selixesha abafundisi-ntsapho kumele basebenzise indlela ezinobugcisa ukuze umxhelo wezibalo nenzululwazi ube luqilima kubafundi. As a subject specialist for mathematics, I involve art, I involve amapiano songs to make sure that I advance my purpose of making sure that our learners are more familiar and they love this maths and science subjects. Kananjalo isikhokhelo esingqingqwa mayela nokulandela ikhondo kubafundi naso sinceda kanobomi. We always encourage learners to do mathematics because as we know, almost each and every course or university or tertiary level, first thing that they look for is your mathematics. Because we know as a learner in mathematics, when you get good marks, they regard you as a critical thinker. Basically, how does it start? It starts from the lower grades. Grade 8, grade 9, you know they are doing their technology, their natural sciences. That's why they build up with their principles that they will be doing grade 12 throughout to the university. Isebe lemfundo isiseko liyamkele ngaphambili imingeni ekufundisweni kwezenzululwazi nezibalo lathabatha amanyathelo okwengeza isibonelelo semali ukuqeqesha abafundisi-ntsapho ngokuphangaleleyo. Sele kuphela iveki ezimbini bengasalibeki esikolweni abafundi baka grade 2 kwisikolo samabanga aphantsi Woodlands eTsitsikamma eMpuma Koloni. Oku ngenxa yokuba bengenayo itishala kwelibanga, abazali balugcwabevu ngumsindo benyanzelisa isebe lezemfundo liqeshe itishala. Abazali babetha ngenqindi phansi befunela abantwana babo imfundo, njengoko abantwana belibanga lesibini behleli emakhaya. Abazali bafuna isisombululo esikhawulezileyo. It's a concern, and foundation phase is the most important phase of a child's life. So as parents, we are here today. Monday we want a teacher here at school. Even if the principal has to stand in, whatever must happen by Monday. Ukanti bamemelela nokuba kususwe nenqununu yesisikolo esihlalweni sayo. We don't want our kids to sit at home because they need education. Parents are taking their kids out of the school because of the poor education they're giving the children, and the principal are simply doing nothing. Today she's not even here to answer the parents' questions, and that speaks for her character as the principal of the school. Isebe lemfundo ephondweni lithi lomba unikwa ingqwalasela ngokukhawuleza.
Isikolo sisifakile isicelo saso kwi-district team kangangento uba siyaqatshelwa kakamsinyane isikolo sakumfumana utishara njengoko i-district team umsebenzi wayo ikuqinisekisa into uba zonke izikolo ezithe zanamanani anyukileyo nezishotlwa ngabantwana ziyanikwa umqesho utishara. Sesifunyenwe ke isicelo sesikolo yaye ke siyaproseswa njengoba ndithe kungenayo msasazi. Abazali bafunge ngelithi baza kusivala esi sikolo kwiindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndiseTsigama. Kwezemidlalo iphinde yagqejwa udumimo kaSwallows kulandela ukubethwa nqa kweqandeni iPhulukwane City kumdlalo we-DStv Premiership eDobsonville Soweto ngalemva kwemini. Ebedlala okokuqala amaswayiswayi kulandela intshukumo yoqhankqalazo yabonela iqela liphanza ukudlala imidlalo emibini yePSL neMamelodi Sundowns kunye neGolden Arrows ngoDisemba nyakenye. Kusenjalo komnye umdlali Cape Town City bamene ngenqaku neChippa United eMonti. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe busuku benzolo.